sekarang dibentuk menara. Bisa sekarang dihitung lagi berapa itu? Ada berapa gelasnya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sip, good. Hari ini kita pengen menyusun menara plastik. Pakai gelas plastik ya teman-teman. Jangan pakai gelas beli, nanti belinya pecah. Yuk kita hitung dulu yuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yuk kita susun yuk teman-teman. Nggak punya apa namanya gelas plastik, kita pakai gelas beling aja. Hitung dulu ada berapa itu gelasnya? 10 coba. Terus kita mulai ya bikin apaan namanya bikin gunung apa? Gunung apa? Kemarin itu kata Bu Dewi. Bikin gunung. Bukan gunung meletus. Gunung apa ya lupa. Coba disusun sekarang. Disusun di bawahnya 4, di atasnya 3. Sambil dihitung. Hore, berhasil. Dihitung dari bawah Dari bawah dulu hitungnya Dari atas lah. Ya udah nggak apa-apa, dari atas boleh, dari bawah boleh. 1, 2, 3, 4. Ininya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di bawah ada berapa gelasnya? 4. Yang kedua, 3. yang ketiga, hore. Terima kasih. Assalamualaikum Bu Dewi. Hari ini kita mau buat menara dari gelas. Sekarang kita hitung gelas plastiknya ada berapa biji, Ke? Ayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, ada berapa? 10. Sekarang kita mulai buat menara gelasnya. Sekarang coba Kiki susun buat menara gelasnya gimana. Nah, disusun yang bawah dulu ya. Oke. Yang bawah ada berapa? 4. Terus sekarang atasnya lagi. Pelan-pelan. Yang kedua ada berapa itu? Yang kedua ada 3. Oke, terus lagi atasnya lagi pelan-pelan, takut jatuh. Ada berapa itu? 2. Yang terakhir? 1. Dan sekarang hitung semuanya ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada berapa gelas? 10. Yeay, berhasil buat menara dari gelasnya. Terima kasih Bu Dewi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kakak mau bikin apa? Menara. Yuk, 1, 2, 3. Itu digeser dulu, diraketin dulu. Yang sebelah itu, nah. Pelan-pelan. Jangan sampai jatuh. Itu yang biru kurang masuk sedikit sayang, dilurusin dulu. Yang hijau yang bawah, yang di bawah ungu itu dideketin dulu. Oke. Agak ke tengah sedikit yang abu-abu. Abu-abu agak ke tengah dikit. Yang biru ditempelin dulu sama yang biru bawahnya. Awas, awas. Gambarnya madep sini dong. Birunya dideketin sama yang ini dulu. Oke. Oke, jadi apa sayang? Menara. Terus bilang apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kali ini Kindi mempraktekkan menyusun gelas menjadi segitiga piramida. Kita lihat ya. Jadi yang di bawah ini 4. Yang di atas 3. Yang di atas 2. Yang terakhir 1. Atas, paling atas. Oke,
gelas. Dan gelas plastiknya ada 10. Kita hitung, Kak. Tumpukin dulu, tumpukin. Oke, kita sekarang mulai membuat menaranya. Agak majuin. Ya. Dapat. Oke, lanjut. Agak tengah, geser. Pasin, oke. Lanjut. Oke, lanjut. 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 Oke. Berhasil. Sekarang kita hitung menaranya ada berapa. Pas jatuh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke. Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Kakak Alta mau bikin menara dari gelas. Coba hitung dulu gelasnya ada berapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, sekarang kita bikin menaranya. Oke, jadi deh menaranya. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hore. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum. Salam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bikin menaranya. Hitung lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Udah.